Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelangara do ana fans tame lapen pinia bangke nili nang litumafan Karbi Anglong pen kapiklang pon Voreng Awarsai puthaksi ison sonia lam labangso video long nang litumhan nang than pachini pon ikpo lapen nang litum stame labangso a video kicheng pen kijut an kilangia fansi nilihin pen stame tuning ripon iklo lapen nang litum jongsi LABANGSO YouTube channel na anta subscribe krilang pulate pada depin penalitum subscribe ikon lapen latest update nalitum kelong verji apan adung het belar dan stame do teglongji ho LABANGSO dim stame nalitum berpon igdet non tangte non kopi Voreng Awarsai ma LABANGSO puthakle lang pon lonang lapen eson sonia lam pathek pen chethan pon lonang kedamtang season hola long kangni mate ho LABANGSO kachingwaya amaya hut Akihai CM sar tuloram ronghang ahin pensi LABANGSO Voreng Awarsai labangke pangdak pon iglo lapen Voreng Awarsai amen labangke lason lo Karbi Anglong police Voreng Awarsai lo lapen LABANGSO Voreng Awarsai tutel apos kipi ponji mati kapiklang ponji labangke 200 an paklang pon pupusi akihai sar tuloram ronghang stame ningje pon iglo lapen non chethan pon lonang LABANGSO Voreng Awarsai aparman mate LABANGSO Voreng Awarsai komadmad abang phu mate abang fiatum siki jog don long exima lapen LABANGSO Voreng Awarsai jong si klang iglo pulte kachar liang deng ko an sinang jima lapen ka apply nang ji koson ma lapen documents copy pis naing ma LABANGSO puthak non chethan pon lonang labangke lason lo apus bang ka duka we pen kapiklang ponji labangke 200 paklang pon pupusipu iglo lapen especially LABANGSO Voreng Awarsai kipi ponji labangke Karbi Anglong along kedamtang asong arlo asong alang litum hansi LABANGSO Voreng Awarsai bange pipon pupusi ningje pon iglo lapen alang litum hans tame maximum 100 pen 60-70% an bang alang litum han pipon ikpo lapen 20 ba 30% labangke non ilitumason public atum hanstami pipon ikpo pusi nilihin penstami birta bange kilong dun iglo lapen LABANGSO apu safan kachar liang deng kinangji labangke class 7 ba class 8% ta chok igji lapen documents update labangke non nili nalitum han nang pipon tekhidet po lapen komantune LABANGSO advertisement alu kapiklang ponji lapen komantune publish ponji lapen ho LABANGSO husini linali tompan documents amukhabang nang than pachini pon ikpo lapen non asapso nalitum akihai la sar tuliram ronghang kaning jepon alam the labangke nalitum arjupon igon aja kong chohaman po dake do jituni ki Karbi Anglong jurisdiction ke jone mane ke chok che kang hukang ye phan kami lagi dak eltum na assam government police fan ponang ala lagi eltum Karbi autonomous council pen andar lo lagi dak home department do podakta aso pen sin itum yong si mane phan yong si kechok che phan arona teng mela phaning sai nai puta na itum Karbi autonomous council pen si lagi claim la village court pen la suko to kasa to kachira to bosa kachir abdo po non village court ke non iltum ke di na tum la chini lo je dak la meghaloi ke nonanta adake customary court thipi itum jong si dak judicial court pen district court hai dak une pulongte itum bangke dampo high court one pulongte supreme court dampo laso la first ke itum customary court bangke lake isi bang non ko ke 3 tier nahi to 2 tier siklem no na village court do po hodak itum la rong asar tum do po hodak do po habi harena tum do po hodak bisar kidar do po lasi hadak tangde pen na philo pulong te enke bangke hadak uni pulong te ke district court ban potake district judge do po judge dak pen dak de pen da uni pulong te la so office tum district court long piji judicial court people la so ke ko refer to po high court refer po high court ne pulong te la supreme court je tala so prange tum jo anma itum mangbong pene Karbi tum ke ku sinem ke no mane kang hi ke ne pen chenglok akapre ga kechok che adai ki do ana sayang dengan ke lake ile tu melong ke lake village court along si choperai po hala dak pen police do police lang tum requisition na hang nai ji council of han police requisition na hang lo police people
ala mamuni fan mane fan erasi bank nahi prong tela tako alang to mana ala ja satum ben isi question dolong tela si bank po Sir, dosi chunder te keching sia base ke bank wa na de. ne tum ke cheng sia base ke bank pharoni si thik bank pharoni si advertisement people tum la ching no da lo song training kan ta tum do pik aprang ke NV KPF class la pen ke ko UPDS la pen ke song trok helicopter militan tum da dolan la si pangrum pet pun polong te sirkep lo arm struggle ke Karbi tum da sirkep lo KNV KPF UPDS kalau tumai phone dia thai lah kan apa bang dola nalitum la ake hai sar tuluram ronghang kaning jepon alam theba nalitum arjulong et pota hailo lasi labangso Awarsai Awarsai komantuma kapiklang pon labangso ahutsini li puthot nalitum han video nang 1p2 ikpola pen question si ka apply nang jima online ma mate offline ma labangso ar nisinalitum chini pon ikpo lasi labangso video nalitum ko an share un share igon Karbi Anglong aras tame pachini iknang lapen palang iknang lasi pini a video long bang nilila short information nang ki 1p labangke la anchot lo lasi do me thak me kaduk kave Karbi Teach 2.0 YouTube channel long kelangara do anafans tame nilihin pen KARDOM to change your